Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аԥсуа цәа зхо». Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы ҳара ишәзеиҭаҳҳәоит Аҟәа инхо аусҭкылаҩ лҭоурых. Аамҭак азы лара ажурналистика лнапы алакын, сколлега лакәын. Аха аҭаацәара даналала, уи аус ааныжьны, ажәлар рзы афатә ҟаҵара напы алалкит, лхатәы брендгьы аԥылҵеит. Есма Герзмааԥҳа Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет ажурналистика афакультет далгахьеит, акыраамҭа Аԥсуа радиоаҿы корреспондентс аус лухьеит. Аха аԥсҭазаараҿы зны-зынла уара ухы ззукуа акәымкәан, иара ахатәы мҩа уднагалоит. Ус егьыҟалеит. Есма ажурналист изанааҭ ааныжьны лхатә ус далагар акәхеит. Уи аус арццакызар ҟалап аҭаацәара дахьалалазгьы. Убас шықәсык аԥхьа ицәырҵит абренд «Барақьаҭ». Араҟа рнапы алакуп афатә аҟаҵара. Зегьы дырмазеиуеит, иаазхәо иҩны инаганы аӡра ма ажәра мацара ауп изаанхо. Ас еиԥш иҟоу ахырхарҭа, ҳәарада, азҿлымҳара ду амоуп. Уи ус шакәу шьақәлырӷәӷәоит Есма лхаҭагьы. Лҭаацәаратә ԥсҭазаара илнаҭаз аԥышәа агәра лнаргеит анацәа аамҭа рацәа шақәдырӡуа ахәы аҟаҵара. Урҭ рус армариара азын ауп лара акыр шықәса гәҭакыс илымаз аидеиа аԥсҭазаара изалалырҵәазгьы. Агәаӷьрагьы цәгьан, иахьатәи амш азыҳәан акалагара агәаӷьра цәгьоуп, избан акәзар, уи маҷк уацәшәаратәы иҟоуп. Узлаго аус уқәҿиоума, иуқәымҿиоума, изгәаԥхо дҟалома, иазҿлымҳау дҟалома, убри зегьы уаназхәыцлакгьы, иушәо, иузеиукапан уаналагалакгьы, маҷк уҽаанукылоит, аха убыс еиԥш аҭагылазаашьа ҟалеит. Сашьа акыр аамҭа иаҳауан сара сҟнынтәи абас абри аҩыза агәаҳәара шсымоу. Ҽнак зны исеиҳәеит, ажәабжь бзиа басҳәар сҭахуп. Абас исыман уаҭахк, убыржәы иҭацәит, бхы иархәа, бызлагарц ибҭахыз бҽазкы, иалҵугьы ббап ҳәа иҳәан, убри аҩыза алшара ҳауеит. Нас сгәы еизҳаит. Ус ами, нас, зхатә ус уаналаго, ауада хәыда-ԥсада, нас, аус ахьуа хәыда-ԥсада иуоуазар, уи даара аус абжак ҟаҵоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ааи. Уи акыр ҳгәы шьҭнахит, ҳгәы еизҳаит. Сыԥшәма иакәзар, дсывагылеит, ҳамч еибыҭаны, уаҩы иҟаимҵоз акагь ҟаҳҵоит ҳәа ҳҽазаҳамшәаӡеит абри аҩны, дызусҭазаалакгьы ԥҳәыс, ишысҳәаз еиԥш, сара хаҭала, даҽаӡәы дызусҭазаалакгьы хаҭала, аҩны лыхшара лҭаацәа рзыҳәаны иҟалҵо ачыс хкқәа убарҭ еизырҳаны, иҟаҵаны, гәык-ԥсыкала ҳазнеины, ахәаҩцәа рҟынӡа инаҳгап, изгәаԥхо дҟалома, игәаҳҭап, иалҵуа ҳбап ҳәа, нас гәык-ԥсыкала ҳазнеит. Ишахәҭаз еиԥш, зегьы еиқәҳаршәеит, қьаадқәа рганахьала, адокументациа аганахьала зегьы еиқәҳаршәан, ҳус ҳналагеит. Ииуль 6 рзын «Барақьаҭ» иахыҵуеит шықәсык. Ари аамҭа кьаҿуп абизнес аҿы ашьапы ақәгыларазы, аха аԥшәма лажәақәа рыла лгәы шьҭызхуа лаалыҵ аазхәо хәарҭас иахьроуа ауп. Иара ахьӡгьы иаразнак схаҿы иааит, лҳәоит лара. Аԥсуаа еснагь асасдкылара рҵас иалан. Абарақьаҭрагьы досу иҩны иҩназгалошәа збоит ҳәа азгәалҭоит. Ҳчыс иҟаҳҵо згәаԥхо, нас иацәыԥхамшьаӡакәан, ргәаанагара рҳәон, инеины ишыргәаԥхо еиҳарак лабҿаба, дара рыла иабо, инеины ахәы ҟазҵо, иҟарҵо, шыҟарҵо рыла иабаратәы, ҭагылазаашьа ахьрымоу аҟнынтәи агәра рго иалагеит, ицқьаны ишыҟаҳҵо, ихааны ишыҟаҳҵо, еиҳарак ицқьаны ишыҟаҵо. Нас еиҳа-еиҳа изҳарҳауа ҳалагеит ачыс хкқәа. Еснагь ирмазеины иҳамоу ахкқәа 80 раҟара ыҟоуп. Еиҳа-еиҳа иацаҳҵоит, нас уи адагьы егьыс агәаҳәара змоу, аҩны ныҳәа хәыҷык рымоума, ҽакума, аԥҳәыс данахьымӡо, лус шҳарманшәало дырны, ҳагәра лгаратәы дшыҟоу дырны, абас инҳадҵаалоит, аҭел иаҳзасуеит, абас, абас, абригьы, абригьы ҳҭахын рҳәоит, изакәызаалакгьы ҳус ааныжьны, уахьгьы ҳхы нарханы, чыс хкыс иҟоу зегьы, аԥсуа чысума, изакәызаалакгьы еиқәҳаршәоит. Ҳәарада, иахьазы ара рнапы иҵыҵуа даараӡа ирацәоуп, урҭ реиқәыԥхьаӡара ҳалагаргьы сааҭк инарзынаԥшуа ҳадхалоит. Иааидкыланы иаҳҳәозар, иҟарҵоит аԥсуа милаҭтә чыс еиԥш еиуеиԥшым ажәларқәа рчысқәагьы. Уи злырхуа лымкаала иазнеиуеит, ақыҭақәа рахь ицаны анхацәа ирацәажәоит, ирҭахуп ԥсабарала ицқьоу аҭыԥан иҟаҵоу аалыҵ аҭыжьра. Дара рзын зегь реиҳа ихадоу ахаҭабзиара ауп. Ашәа аӡы акәзар, убыржәы аџьармыкьаҿы ҳнадыххыланы иаҳзымдыруа ашәа аӡы ҳгаӡом. Зыгәра ҳго, иԥаҳшәахьоу, игәаҳҭахьоу рҟноуп иахьаҳго. Ацырала иҟаҵазар, ҳазҵаауеит, ахаҭабзиара ҳашьклаԥшуеит. Акәац акәзаргьы аџьармыкьаҿы иаҳгоит акәац, нас ишахәҭоу еиԥш пату ақәҵаны, иӡәӡәаны ҳхаҭа напыла икылҳхуеит, акәац акәзаргьы ҳныдыххыланы иаҳԥыхьашәо, раԥхьа иаҳԥыхьашәо ҳгаӡом. Иаҳҳәар ҳалшоит ари ахырхарҭа знапы алаку рхыԥхьаӡара маҷӡам ҳәа, лассы-лассы аҿыцқәагьы ацәырҵра иаҿуп. Убри аан иҟоуп зусура аанызкылогьы. Аха аусҭкылаҩ Есма Герзмааԥҳа лажәақәа рыла аконкуренциа лара дацәшәаӡом. Избанзар, иҟалҵо лчыс ламысла иҟалҵоит, ԥаршеирак аҵамҵаӡакәан. Сара цас аӡәгьы сиԥырхагамхеит, саргьы аӡәгьы дысԥырхагамхеит, сус саҿуп, лҳәоит лара. Зны заҵәыкгьы ҳазымхәыцӡеит абри, џьара аӡәы ҳаиԥырхагахап, ма аӡәы даҳԥырхагахап ҳәа. Дызусҭазаалакгьы ихатә хырхарҭа имоуп, иус иара идыруеит, дшазнеиуа иара идыруеит, аахәаҩцәа, ҳара ҳҟны, ҳара ҳчыс хкқәа аахәаҩцәа дышрымоу еиԥш, егьырҭгьы ирымоуп. Уҩыза ахҭыс аҭагылазаашьа шәақәшәахьоума, шәаалыҵ шәзымҭикәа? Мап. Раԥхьаӡа аусура ҳшалагаз еиԥш, иахьатәи амшынӡа абри ҳзымҭикәан, ак ҳадхаланы уҩыза ҟамлаӡацт. Иҟаҳҵо ачысхқәа ахолодильник аҭыҵрагьы алшара анҳмоуа ыҟоуп, избан акәзар, лассы-лассы инадыххыланы ацех аҟынтәи ҳчысхқәа ргоит. Ахолодильник аҭыҵра, уаҵәтәи амш ахь аиагарагьы алшара ҳмоуа аҟынӡа, абас есышьыжь ари ахолодильникқәа анааҳарҭлакгьы инҭацәу сгәы каҳауеит, аӡӷабцәагьы ирдыруеит, абри ахолодильникқәа анҭацәу знык иҭәны, ахолодильникқәа анызбалакгьы сгәы изҳауеит, чысхқәа рацәаны сыла ианабо, абри барақьаҭҵәҟьоуп ҳәа сыԥхьаӡоит. Раԥхьа аусура ианалагоз адәқьанқәа рахь ицаны хаҭала раалыҵ рыдыргалон. Убас хәыҷы-хәыҷла ирылшеит ахьӡ бзиа арҳара, иҭрыжьуа аахәаҩцәа рыбжьара аларҵәара. Иахьа раалыҵ цәыргоуп аҳҭнықалақьи уи анҭыҵи адәқьан дуқәа зегьы рҿы. Рыӡбахә заҳахьоу зегьы ацех иаҭааны аҭыԥаҿ аалыҵ шыҟарҵо баны иаахәаны иргоит. Знык агьама збаз наунагӡа ихашҭран дыҟаӡам. Иԥсы изалымхуа бзиа ибалоит ҳаалыҵ, лҳәоит лара. Арекламагьы хымԥада хшыҩзышьҭра арҭоит ақалақь аҿы, ана-ара иуԥылоит рыхьӡ зҳәо абаннерқәа. Ари аус аҿы аинтернетгьы ахархәара амоуп, уаҟа ирымоуп рхатә даҟьа. Егьа реклама ҟауҵаргьы, афатә ахаҭа агьама анҽеим аахәаҩ идикылаӡом. Лнапы злаку аус аҿы хымԥада ауадаҩрақәагьы лԥылоит, аха уус бзиа ианубо, иузымыӡбо акагьы ыҟаӡам ҳәа азгәалҭоит. Ари аус аҟны зегь хадоуп ҳәа сыԥхьаӡоит. Уск уаналаго, иувагылоу гәык-ԥсыкала иазнеиуазар, убысҟан ауп алҵшәа анбзиахо ҳәа сыԥхьаӡоит. Иахьатәи амш азыҳәан иазааԥсо ачысхқәа рыҟаҵара аҟны аӡӷабцәа аус зуо гәык-ԥсыкала иазнеиуеит рус. Знык иҟаҵаны ҳалгандаз ҳәа акәымкәан, аахәаҩ игәаԥхандаз, игәаԥхандаз ҳәа убыс рҽадцаланы иҟарҵоит рус. Адунеи иалаҵәаз ачымазара иахҟьаны ҳтәылаҿы иалагалаз акарантин даргьы ирныԥшит, аха рхы ақәыршәаны феида шалыргаша рыӡбеит. Арҭ амшқәа рзын русура аанрымкылаӡеит, афатә ҟарҵон, изҭахыз иҩныҟа изнаргон. Ус рыӡбеит афатә ҟаҵара знапы алакыз аусҭкылаҩцәа зегьы. Убри аҭагылазаашьа цәгьа зегь рзыҳәан ианыҟала, ҳаргьы ҳныԥшит, аха ҳаазхәыцын, уи азҵаарагьы ҳаӡбеит абасала. Аҭел иаҳзасуа иалагеит аахәаҩцәа. Шәҟәынӡа анеира ҳцәыцәгьоуп, уажә азыҳәан аҩны адәылҵра иашаӡам, аха абри шәпродукциа ҳа ҳҟынӡа ишәзаагазҭгьы агәаҳәара ду ҳамоуп ҳәа. Убыс аӡәык-ҩыџьак аҳәара аныҟарҵа, ҳазхәыцын, убри заԥшьа ҳгеит. Хәыда-ԥсада дызусҭазаалакгьы агәаҳәара зауо рыҩнынӡа ирызнаҳго ҳчысхқәа ҳәа. Убыс еиԥш иҟалеит, ҽнакгьы ацех ашә ҳмыркӡеит, аус шаҳуц иаҳуан. Ҳчысхқәа ҩнаҭацыԥхьаӡа инаҳгон, ҳчысхқәа гәаҳәарас ироуаз ргәаҳәара наҳагӡон аахәаҩцәа. Нас шәусура аанышәымкылаӡеит? Мап, иаанаҳамкылаӡеит ҳусура. Уажәазы ара аус руеит хҩык инарзынаԥшуа. Урҭ аӡәк еиԥш еидгылоуп, аԥхьаҟа ргәы иҭоуп аҽырҭбаара, ачысхқәа ҿыцқәа ралагалара. Усҟан, ҳәарада, иҵегьы аусзуҩцәа рыдыркылоит. Араҟа афатә ҟазҵо рус ргәаԥхоит, рџьабаазы ироуа ахәԥсагьы ргәы иақәшәоит. Знаете, никакого секрета тут, честно говоря, нету. Когда человек от души это делает, и делает добросовестно, это всегда даёт эффект. Потому что, честно говоря, вот любой из них, потребитель, да, приходит туда, где его хорошо приняли, хорошо накормили, в любой, в ресторан, кафе или тот же наш цех полуфабриката. Мы же никуда не возвращаемся, где нас плохо обслужили или что-то плохо подали. Мы хотим всех, не то что угодить, просто хотим всем, чтобы было приятно и вовремя была доставка, что бы ни заказали, да, какое бы это время ни было, если это мы 5 утра, мы все вместе встаём 5 утра. Не имеет значения, это будет руководитель или повар. Мы встаём все вместе, и сообща делается это всё. То есть с помощью вот такой дружной компании создаётся всё, что создаётся в «Баракате». А когда ты какую-то ответственность чувствуешь, что ты обязана это делать, раз ты этот приняла заказ, да, ну ты обязана. Люди же доверяют тебе, ждут, что ты вовремя это. И с удовольствием приходят всегда, и хвалят нас, благодарят. Это очень приятно. Кто ещё не попробовал, всех просим, с удовольствием отдадим попробовать все блюда. Наши покупатели пишут в Инстаграме, делятся впечатлениями. Вот, значит, вы незаменимы для многодетных мам. От лица всех мамочек хочу выразить вам благодарность за то, что сокращаете наше время на кухне и даёте возможность больше времени провести со своими детьми. Огромное спасибо. У вас очень вкусные пельмешки. Успехов в работе. Обожаю ваши голубцы, очень они вкусные. Абас анышәзырҩуа шәгәы иаахәома? Ҳгәы изҳауеит, гәаҳәара ҳауеит, иҵегьы иҿыцу акы алаҳгаландаз, ргәы иаахәаша иҵегь ак ҟаҳҵандаз ҳәа иаҳа ҳгәы изҳауеит. Ҳаамҭазтәи аԥҳәыс еилалыгӡо рацәоуп: аҩнусқәа, аҳәынҭқарратә маҵзура, ахәыҷы иааӡара уҳәа. Урҭ рахьынтә акы ааныжьрагьы шьҭа иҟалаӡом, ларгьы дақәшаҳаҭхаӡом. Ус иҟоуп иахьатәи аԥсҭазаара. Атехника аҿиара иабзоураны аԥҳәыс лыԥсҭазаара зырмарио цәырҵуа иалагеит. Есма Герзмааԥҳа иҟалҵо аалыҵгьы раԥхьаӡа иргылан, еилахо, аусқәа рацәаны еилазыгӡо аԥҳәыс илызкуп. Шәаалыҵ хықәкыла иззеиҭшәыжьуада? Иахьатәи амш азыҳәан аԥҳәыс лнапы злаку аусқәа кыр ирацәоуп уҳәар алшоит. Ҳара ҳганахьала аԥҳәыс дҳарманшәалап ҳәа убыс ҳгәы иаанагеит. Лара хаҭала аҩны ачысхк аамҭа ақәлырӡароуп, уи ацымхәрас лхәыҷы аамҭа иқәырӡны, даҽа уск аҿы лхы аалырԥшыратәы, аҭагылазаашьа лоуратәы, ҳара ачысхқәа гәык-ԥсыкала ҳазнеины, убри азыҳәаноуп изызку ҳазлагаз аусгьы, рус ҳарманшәалап ҳәа. Ҳәарада, мҽхакы ҭбаала афатә ҟаҵара знапы алаку иаргьы хаҭала афатә ҟаҵашьа идыруазароуп, бзиа ибозароуп. Ус анакәымха, аусурагьы еиҿкаашьа амаӡам. Есма лхаҭа дхәыҷы аахыс уи дазгаган, аурокқәа рышьҭахь аҩны снеины сан лышәҟәы сагәылаԥшны, фатә ҿыцк ҟасҵандаз ҳәа акәын сшыҟаз, лҳәоит лара. Хымԥада, аԥҳәыс ачыс лкуазар ауп, аха уи ада акагьы дазкымзаргьы ииашаӡам ҳәа азгәалҭоит. Еснагь гәыблы радан ачыс аҟаҵара. Сара схаҭагьы аԥҳәыс лҭаҳцәа ирыдылгало ачыс хкқәа лнапала иҟалҵароуп ҳәа сгәы иаанагон. Аполуфабрикат захьӡу маҷк агәрамгара рызцәырнагон ҳәа. Абри иҟазҵада, иабанӡацқьоу ачыс хкқәа, иҟазҵоз, иахьыҟалҵоз аҭыԥ иабанӡацқьоу ҳәа абас сазхәыцуан сара. Сара сеиԥш ԥыҭҩыкгьы убас ишазхәыцуаз агәра ганы сыҟоуп. Иахьатәи амш азыҳәан ҳчысхқәа гәык-ԥсыкала ҳрызнеиуеит, ицқьаны аҟаҵара ҳазҿлымҳауп. Дызусҭазаалакгьы агәрамгара змоу, зызцәырҵуа, днеины ҳцех аҟны ибарц илшоит, лабҿаба илала ибарц илшоит, ахәы ҟазҵо, ишыҟарҵо, иахьынӡацқьоу, иҟарҵо, излырхуа. Убри зегьы ибартә еиԥш алшара имоуп. Хымԥада, иахьа аусҭкылаҩ ҳәа ашәҟәы иану игәхьаалгоит лзанааҭ хада, ажурналистика. Уажәазы маҷк дацәыхарахеит, аха Аԥсуа радиоаҿы илуз аус наунагӡа илыцзаауеит. Сгәыблы радоуп, сызҿлымҳауп шәдырраҭарақәа, сгәы иаахәоит, сгәы изҳауеит, шәықәҿиарақәа анызбо, сгәы иаахәоит акыр, аха сызлагаз аусгьы шьҭа инагӡатәуп, аригьы сгәыблы радоуп, гәык-ԥсыкала сызнеиуеит ари аусгьы. Убас иҟалалоит аԥсҭазаараҿы, уара истәуп ҳәа иуԥхьаӡо акәымкәан, даҽа уск аҿы еиҳа ақәҿиара анааурԥшуа. Даҽа ганкахьала ҳахәаԥшуазар, иҟалап ауаҩы ицааиуа еснагь иҩныҵҟа ицзар, аха уи ацәыргара зегьы ақәшәом. Иуҳәар алшоит, аԥсҭазаара ахаҭа уи аус аҿы ицхыраагӡоуп ҳәа. Зегь реиҳа ихадоу, узҿызаалакгьы алҵшәа аанашьҭуазароуп, ужәлари уҳәынҭқарреи рзы ицхыраагӡаны иҟалароуп.